Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík, beinna Arfátor thaim, onora ze ziyót asó, ruzare mozbutor sáñte rakó. Ruza rakónor zoriya ek bosóror agor fisór guná maf. Ziyán Allaye dibo, híyan bondaye kessú gorí no fare. Allar hamor mazé héndilla ofar asé de, Allaye gorí fare de. Bondar ham noó. Aziyar hotár mazé beci kessú ókkol Moge kilip lamadde, tuáñra nai hoódde íte kilip lamadde, híinor babote kessú hotábattá ókkol beci asé. Yar agottí Cempenir mazé híin hotá hoibar agottí Cempeni hoódde eçe, ó Darkanor elaka eriya. Walaikum assalam wa rahmatullah. Yíanor mazé beci pelin loiyó marer en hora, maramari beci, ítara Mog ókkolor eriya. Héçe Ceng koum Arkanore ítara hissá yían Arkanottú neelai felaitó sar, Moge loi felaitó sar, endilla eriya. Toh beci mara soler en hor, ítara bom loiyóre marer en hora. Pablik gura leça fusa ziín asé, nahái mori zargói kúla hale. Yar age G7-or mitin hoódde háñttan dece beci powerful dec háñttan ede asé ziyán business olla buli ere uggúa komiti kúille goijjé, 50 bosór asé, mitinor mazé hoódde eriya, yíanor mazé ítara zibá niki uggúa Ukraine-ore 50 billion tiañ dibo hoiyé, híin udar. Híin 10 bosór fán úzat táa foribó, 50 billion tiañ híin. Toh yar eçe yó bosóre Raciar tiañttú bóle 3 billion bosóre faida ór tokriban. 280 billion tiañttú bóle 3 billion faida ór. Ei tiañ, einottú ziín faida neele híin eçe bosóre bosóre uzi felaibó G7-or hóros, 50 billion ziín der híin udar dedde, hóros dedde, bosór bosór híin uzi fela foribó. Ar zetodin foijjonto Raciaye yoji gunari no de, mani larái tiya garai, ítarare zetodin foijjonto añí larái tiya garai felaiyí, torttú hodún hóti furon híin añí gunari dim, etodin no hoó, etodin foijjonto tiañ híin tui híin laf óibo de híin loi loi marat táibo ítara. Faisala goijjé, cisiyán. 3 billion, 3 billion bosóre bosóre uzibo. Yar baade arekkán cis, Israile Hamasor hotár mazé, Hamase Israilor hotár mazé de asé, noi, duniyaire durottí agaráiye. Amerikar sorkar Joe Biden hoódde, ibáye hoódde, hóde ziín Hamase tolob goijjé, iín mani fare de cis no, mani fare de tolob no iín. Mani itarar tolob, itarar hoillar boçú dóri tan maijjé, ki maijjé yían no hoó. Ziín Hamase tolob gorér, accá ókkol, sual ókkol der, híin mani fare de cis no. Hétolla yíanolla buli de asé, iín mane no zaibó. Yar baade no, Kotor de Misire hoódde añára joldittú joldi kucíc goríyum, yíanor mazé kissú soini uçalama goríyore soini goríbolla. Ehón eriya. Tóile Houti ókkole abbaró mara dóijje. Abbaró mara dóijje buth ókkolore, ziín niki Red Sea, Lal Doriya, tí ziín de asé jaáñs ókkol ekule ekule farar, híinore abbaró mara dóijje en hoór. Ítara uggúa account kúli diyé, hóde intú zabe cót añárar account or mazé thiañ bóri dibi, añárar account or mazé thiañ bóri dile añára yar age hoil diri, marer dottót. Añárar account ot thiañ bóri dile añára hoiyúm, sip yíanottú hodún thiañ luwa zaibó. Iín hoilé añára de asé thiañ iín bóri dile añára toré uggúa barcode diyum, íba lagai diyóre zabi. Tóile ar toré no mari. Yar age héndilla uggúa accíl. Ehón abbaró marer en hora. Tóile sip híinottí Afrikattú gúriyóre zaite, Afrikar doiyattú gúriyóre zaite, takriban 1 million dollar aró beci hóros ói ekkán sipottí. Toi yián to hoddin manúice tonkisor sáñte no zar, cífor honó garanti nái, mal samanor garanti nái, manúic zadde hínor, manúicor honó garanti nái, hínor hóti furon hone dibo, cíf kumpani ókkole eilla teillar mazé. Duniyar bazar 90% céar bazar fori giyói. Ho parsent? Cóte 90 fori giyói en hoódde. 90% Yurop Amerikar mazé bazar down óiye. 15% hár cisor mazé moóngai baijjé. 90% bazar fori giyói. 15% moóngai baijjé. Toi híinolla bóli Afrikattú gúri zadde óile ekkán zañsor mazé 1 miliyon tiañ, 10 lak dholar takriban. Los. Íin óilde duniyabi hotá ar. Kessú decór hotá táibo. Hoddin age Moge Tuamra nainge ekkán kilip lamaiyé. Yar age 10 din age ekkán lamaiyé, 7 din age ekkán lamaiyé. Yián aziya fúinni de eçe hoódde te. E hóde íba NUG re izzot goré. NUG re izzot goré. NUG e kissú kissú zagar mazé de asé bicí talu en goré. Yáni hódor tibaró bar kúle zagói. NUG e kissú kissú zagar mazé hódor tibaró bar kúle zagói. Mani, endilla hoódde hududor tibaró bar kúle zagói. Hítara añárar hákikot edde hálotore no zaníyore NUG e bar hodún añáralla buli gof mari féle, hududor bar kúle zagói. Te yián añára ítarare siñçí rikki, síte siñçír zoriya ítara de asé yián ar no goríbolla mana goijjé, tuáñra añáralla hotá bar kúle no hoiyó, añárattú manúic asé, añárar hotá añára hoiyó. Cis yiánor zoriya, erde, sual howa, ítara yar bade hoódde, tamai, de asé ki gazi giyói, federal giyói ekkán, yar bade lekké de, arekkán tolere larai thaimor mazé de asé, ki onne ki nor hín no sa nai ende gaiye, de asé pressure ókkol de no sai no siti, yakkán, arekkán. Aró tinna sairgán acád asé ítarar uore, ítara de asé hoiyé de, ere bútore cis yián foilar gán ai, ar ekkán antaza dóredde yián eriya, NUG r uore ziyán sual diyé, yián antaza yián. Yiánottú kessú añára buddí gorí sai. Buddí, NUG re ítara hóde tuáñra añáralla hotá no hoiyó enkó. Te NUG r mazé Rohingyar fadhaci uggúa guli roi, ziba Mistar Shofikul Islam sáb. Íbare, de asé, añárar, íbare foila giya dil, NUG r, insaniyotor, zimmadarir mazé, tin sair lomborot raikkíl dóro na, fuañ arai oro zuri. Ehón dhútiya di, dui lombor. NUG r mazé íbare dui lomborot di, insaniyotor mazé. Nengeri mazé no, insaniyotor mazé. Íbar zoriya kessú, de asé, mai kúziyore far, en hoitó sar Rohingya murubbi ókkole. Ar ki hoódde ki íbare keéngorí NUG e loi loi táikke, ekkán zagattú abbar prong gorí aró mozbut zagar mazé loi giyói, tóile ere kessú holol asé. Yián, ó de íkkare éilla maincé hoódde ri, hín tin buzér tuzér der maincé, kessú maincé hoódde ri, holol táit fare. Noóile ki íbare loi loi táikke. Tóile NUG e talu engorí fele, beci de asé, hududor baáre zagói hotá hoóar mazé. Añárattú, tuáñrattú añáralla hotá hoó no foribó. Ítarar, tuáñra nengor hotá óilde, tuáñrattú añáralla hotá hoó na, añárattú hotá hoói asé, añára zani, tuáñra añáralla hotá hoódde no hoó, hududor baáre zaiyóre añárar gín no hoiyó, zeéñtte añárattú abar tuáñrare mana gora foré, yá tuáñrar beizzoti óibo. Yiánor motolob ekkán tuáñra buzonot mor buzónot ziyán aiyér eriya. Yíanor motolob ekkán buzónot aiyér, yían tuáñra fúno. Moge tar de dec azad añára gorí félaiyí. Étolla kiyóre dam no der. Keén? Moge tar de dec azad añára gorí félaiyí. Ruáingar ze cañs accíl, cañs yían zettór mazé Dhoktor Wakaruddin sáb táite mori giyé, Allah rahmot gorók, aziya boro din. Híbaye ziyán cañs accíl, cañs yían zettót híbaye no gosé. Aññí no fariyum. Aññí larar mazé. Kiyá aññí ARU mazé sain goijjí, aññí ARU r power director. Tóile aññí yían no fariyum. Ba maá kuzí za hái fari loi fari. Tóile branattú kissú gorí fari, za gorí fari, tañí dur óibo de. OIC za goré tañí óibo de. Toi íba yó ARU accíl, yá asé de yó ARU endilla eriya. Tóile íba ze hámiya no lo, Mogere giya iye de asé Amerikar tolerance íba asé, íba iye dari Mogore tuaiyóre dóijje. Hotá buzón né? Dari Mogore tuaiyóre dóijje. Tuaiyóre dóijje, dóriyóre ham gorér. Lekin modot goríbo en hoódde, modotor mazé, Amerikar tolerance policy dóilla, ítarar íba insaniyotor torfe no. Tolerance zibá, Amerikar tolerance zibá niki duniyare hókumot goríballa kucíc gorédde, íba insaniyotor fokkó no. Insaniyotor fokkó íba UN. Toi uba aiyé, íba dhahaiti mikká ma. Ehón tuáñrare añára support gorí. Ki gorá foredde, ki no gorá foredde, Bangladecóre tuáñrattú zaga de, tuáñrattú Bangladecór zaga ladde né, dabai ocúd gorá foredde né. Sinar de honó añára forai no farim. Tóile tuáñralla Arkan loi border asé, añára tuáñrare eçe Bangladecór mazé tuáñrare support di farim. Héndilla ekkán ítarar loi ki asé? Kéyal, kéyal in. Héndilla ekkán, ítarar loi héndilla ekkán ciz dahá za. Yían foila Ruáingaré yó dibo hoilde ciz yían ítara zottór no óilo, tóile ítarar loi héndilla óiye de yían mamela, héndilla óiye de yían buzá foredde. Ítarar loi héndilla óiye. Tóile yían héndilla ónor fóti ítara modot far. Ítara modot far héndilla ónor fóti. Mogor international ebba, añára fúnta ariya, forite beci zani. Ezzonor ekkán video anar bolor tole goli, arekkán video power ola zaiyóre bisar gorí no fare. Kiyá? Zaga yíanor mazé íte asé de tálla. Tóile añáre ekku fuan izzotor mazé tui eçé aiyóre bisar goríbi en hoódde mane añí añáre goru dóic buli buijjós niki? Añárar hotár mazé yó ekkán endilla cis aiyó. Tuáñra añí cobutore zaiyóre añí bisar gorí farim né? Endilla no fari. Tóile endilla no faille héçe bútore ekkán zaga mutayin gorá foré ítara. Tuáñra zaiyóre to bisar gorí no farer, Bormare kessú gorí no farer, ítarattú ekkán zaga mutayin gorá foré. Zaga yían honnán? Satga. Bangladece zane. Bangladece zane. Zanile pablik utal tal ói zaibo de tálla. Sorkare yían pablikore no hoó. Lekin uore levelor manúic, buddí ola ókkol, bafedde, safedde, ine beggúne zane. Satga, Bandorbon, ine aine Satgar bútore, intu Tripurar hañsa, Arkan, inor bútore ekkán, yían ekkán zaga banaibo de héndilla ekkán ki? Sistem. Ziyán Amerikar CIA modot goríbo. Amerikar CIA ekkán ziyán modot goríbo, yían héndilla mikká ekkán sistem. Pakka. Añárattú ekkán héndilla demak elo. Bóle kiyá? Dahá zadde héndilla. Uitar bolor tole gorí, ore zaiyóre zodi bisar gorí dine faredde óile, ar bolor tole Cinar. Filipinore doriya hoóde yían tui kessú mui kessú oddók oddók fade. Filipinottí Cina hoóde yían 6000 kilo doriyattú. Cinaye hoódde 6000 kilo doriya yían guñçar. Kiyá? Edin na tuáñra deikkó. Ekkuare aró 5000 kilo mazé zaiyóre Cinar nebi Filipinor zaháñsore nebire gorom faní marer goi de. Hoçé 5500 kilór bútore zaiyóre Sina, Filipinor hála haindá zaiyóre marer goi de. Hála tottá node doriya guñça ar en hoódde. Te eçé Amerikaye bout dhak dhuk di saiye ham no. Etolla ekkán veto power decór tole, bolor tole táke de border, e dec inor mazé arekkáne zaiyóre fa háñçai no fare. Toi no faille Bormare bisar keéngori goríbo? Bormaye yó cisiyan hoi fare, añár bisar ki gorí no faribó de. Illa Cina sára. Toi hailla foóru Cinaye aró noiya duwá tinnúa faik lagaibolla bóliyore dui tin din age boithók goríyore giyói de. 10 tarikká, 9 tarikká, 11 tarikká tin din boithók goríyore Chok Pru Simen Kemor mazé aiyóre aró duwá tinnúa gasor lain faiyé de, híinte beggín saf sutura goríbolla, faik noiya salaibolla boithók goríyore giyói de Cinar embassy. Tóile cisiyan Bormaye hoi faijje de none yián. Añáre Cinar bolor tole ke hoi faijje hoódde daissolat de no na. Cinar bolor tole aiyóre Amerikaye kessú gorí no faribó zane de hétolla. Faikor lain aró duwá sala. Toi Moge báfir óiye de ki uitará kessú dedde óile. Amerikar CIA zodi taráre kessú modot gorédde óile, modot goijjé no niya Bangal ma tará sit faiyé de. Sit fa foitto de añátti. Sit fadde tará, tóile modot goijjé de no niya. Dabai, ocúd, sola fira zedún asé beggún goijjé de. Tóile ítara fura saf biccác gorí felaiyé de ki añára yián azad gorí felai fariyum. Tará átiyar fottor yó kessú modot goijjé, no goillé ítara edún faibo hoçé. Tóile endilla taráre Cinar mazé boithók goitto der bar bar, bar bar. Ítara héçe yó gom. Hoçé? Mog ókkol. Cinar, Borma, ar TNLA, MNDA hoddin bekkúne loiyóre uçé Kummi cóoror mazé zaiyóre boithók gorí goi de Cinar mazé zaiyóre. Tuáñrare milai di Cinaye en hoó. Aiyó, éçe boithók gorí goi de ica gorí zaiyóre. Tóile zaga híyanot Moge buzédde añára Cinar loi yó gom. Toi Amerikaye ziyán añáráre dec banai dibo buli hoór, íin zaga honnán? Arkanor kissú hissá loi, Satga loiyóre milaiyóre. Satga hoóde yián ma age yó Mog ókkol bosobas goitto de zaga yián. Híin, age Moge, Mog nam hóraf ói giyói de hontí, ítara maiyafuain biyar goittó de híntí. Satga zeçittí, Uruba, Amerika ola, ikká duror daror ziín niki Portugalor manúic ogaira ókkol, bizines goróinna ókkol ziín asé, Satga zeçir mazé hétte lota berito. Yián mouka héndilla. Héçe doilla bodoilla manúic ókkol táito. Briticor ottót tó yiánor mazé bizines óito. Briticor age yó yiánor mazé bizines óito. Yar 500 bosór agottú lóti. Tóile zaga híyanottí ziín hodún, itará doilla bodoilla, ó zaga ziín asé, beggúnottú maiyafuain ókkol dóri, Satga zeçir mazé Mog ókkole bañdí rakíto. Uitará ailé thiañ diyóre besito. Híyan óre mochúr. Kitab híba za bairi óre, Amerika CIA ziyán hoiyé, yían gorédde. Rakhainor nam dibálla, tará to Mog nái ehón. Itará héddur mazé kamiyab óibolla kucíc gorédde. Bangale zane, ítarare zodi Mogore sára no dile, ítarar sorkar zaibo de yíano tará hoi fare. Sára sorkaror uore dhabba foribo de yíano. Amerikaye zare sa, India, Bangladesh, Pakistan, tate hañsé hokkán dec, ín Amerika zare sa, íte ode ere manúic. Tóile ítarar át zaibo goi de yíanolla hóbare ze, héinla gori gori yó táka foijje. Ar hínor fóti ítara ete no gorá. Kiccú foicá yó especial de. Foicá yó bála foicá de. Tóile cis híyanor mazé Moge mukammol buzí giyé de ki añárattu NUG re no laibo. NUG ye añárare, añárar hotá hoilé hoó, osubida nai. Lekin tuáñra hududor baáre zaiyóre no hoiyó, ziyanotte añárare, añárattu tuáñrare beizzoti gorá fore. Yián NUG r hotá. Mogor Thomara Naingor goto 4-5 din age lamai diyé de hotá Mog bagi. Tará zudi dec banai félai faribó de héndilla surot dekér buli, ítara uñí suke no deké. Bormaye taráre hoddúr loi zaito saádde yián tará suke no deké. Polisi hoóde íba hóraf cis, siyasot hoóde íba bicí bura cis, beggúne zane, goré toó. Hotókkonor mazé haré bái mata foré, hotókkonot haré baf mata foré, hotókkonor mazé ducmon buli buzá foré, hín ze goré te hoi fare de. Ruáingga loi Bormá loiyóre bagámucá ana ani accíl. Mogottú baré Bormá ducmon accíl. Aijja Ruáingga loi Bormá loiyóre eddeccít bát hái fare de héndilla ói zagói forer thaimor uore. Kiyá noóile Moge decót loi zargói. Ruáingga loi Bormá loi bagámucá ana anir dóil aziya zaiyóre Ruáinggare, Ruáingga ar Bormá eddeccít mazé teto fata tañça foré, zobanar mazé añára bot fatát uddá no añçi, en hoódde bot fatát uddá no añçi. Aijja añçi zagói foredde, noóile Moge dec loi zargói de étalla. Hé, dec loi zargói. Mogottú ekkán bekufai, yían óilde ki, añárálla kiccú no goré de yían. Yían no gorónor motolobor fóti fóti kiyá Twitteror mazé, yían tó hoddin age Twitter wagera wagerar mazé, X or mazé bicí, Mog bagir tuamra nai zibá asé íba, kainchók gorá, íba zibá asé íba, hín tiri tará neta ókkole bicí lekaleki goijjé de hín bicí hálaf. Tóile hínor zoriya ítara añárálla ar ham gorí no fare. Tóile añárar koum ó polosi hoóde íba polosi. Koum ó buçur guri hoçé giyói, Bormare kule fare. Ducmon apna zagat roiyé, dec basaibálla buliyóre, noóile dec uite sira gori feledde. Dec basaibálla buliyóre. Héçe yó ham soledde, soledde, torgá tui morgá mui. Cómoye tuli muli ó ek de. Thaime tuli muli ek de. Lekin torgá tui morgá mui. Tuiyó mar Mogore, muiyó mar Mogore. Kiyá, ítara dec loi fele, añárálla kessú no raké, añárar gaon tó añárar woton yían. Rakhain Bri yían añárar woton, Rakhain Bri banai diyé de hone Bormaye. Aijja yían ítara buzáiyore añárálla kessú gorí fare, Rakhain Bri yíanoré hoda Arkan goríbo de yían Borma, Moge zaneyó. Arkan state bonibó de yían Moge zaneyó, étalla hítara Arakan Tet hoódde nam di raikké de. Mani Arkan boni gilé goiyó, Arkanor military yían hoi yían táke bar. Banai raikké de. Tóile añárattú hámakka, añárar wotonolla buli taráttu añárattú tarár loi maramari gorá forer. Añára de tarár loi bole borai no fari yían de yían. Allah hoódde tui kucíc gor, bol doinna ai, pakka. Lekin añáttu bútore Kulhu Allah hoódde híba sura Ikhlas zibá asé, bicí baittá sura, híba dó nuaiyé dóile, híba dó añí mofator mazé estemal gorí dóile, manúic jonaza foitté zade uddá sóab holla noóile neçattú hono uçér. Jonaza sóab holla foitté zade noóile neçattú hono uçér. Nuwas foitté zade sóab holla noóile neçattú hono uçér, Allar hákkam fura goríbolla, Allaye yían hoiyé noóile mari félaibo. Noóile hono. Táile éçe uddá motolob. Héçe uddá motolob. Tó añí zodi Allah hoódde, tuáñra kucíc goró, modot añí gorí de. Tó añáttu Alhamdu foridde mani nuaiyé, kaida kulliya loi fori no zani, cótor mazé ekzon ó nai. Hozon? Ek cótor mazé ekzon ó nai. Kaida kulliya loi fori zani de. Tóile añí kengóri kamiyab óir, Allaye añáre kengóri modot gorér. Insán hísabe de Allaye bekkúnore rizik, hayat, mout, rizik in dibo. Hedayot Allah zare sa tare dibo de. In insán hísabe. Lekin añí uggúa de hás bonibolla, Allaye hás ki Kuran di feçáiye, Allar hákam di feçáiye, Nobi sallallahu alaihi wasallamor torika di feçáiye, mani solile añí tuáñre extra muhábbot goríyum. Allah hoódde. Tó extra muhábbot goríbolla añáttu mani solir. Mani solibólla Allar Kuran íba añáttu fori zana no foribó na, añí fori no zani. 99 zon óile komse kom ekzon táito yá guwá hísabe accíl. 1000 maincóttu ezzon nái Kuran Córif or Alhamdur maáni zane de. Te Allar rahámot hontú aiyér? Dahá zar né? Ó nuwásor mazé no forir ki? Forir ki hoódde hoói no farir. Oinno duniyar maincór gín hísab alok, Arkanor edde Pakistan, Bangladecor manúic inor hísab alok. Pakistan, Bangladec, Borma, India, inor hísabot mazé Arkanor, Bormar ziín Arkanor manúic asé, inor hísab ebba alok, last class edde third class. Kuran Córif buzár mazé. To aññí hontí Allar rahámot, Allaye ziyán hoiyé yían fair. To aññí buzír, añáre Allaye dedde yían, mogor aññí kucíc gorír. Gura koume modot gorí, hodún añára daijjo azar docók tiya dedde héndilla de, hone kiyé diyé hoilé añárar monti no fore. Añárar gín koum zodi zokator tiya dibolla de uore sóbot zaite aigói de óile, zokator tiya hoó de íba tuñí hái no faródde. Híba diyóre, híba dibollai fotótti fotótti diyóre aizongó, í héndilla. Ekkán hotár hotá, mosolon, fotótti fotótti di, ín edún aiccé niya, kiccú ikká di, kiccú ar kiccú tuáñra loi fúrai giyói. Éilla téilla. Toh, héçe zodi hás, tuáñr ze fottiya huni giyé zodi azar docók diyé, hoddin añára de no huni. Uggúa duwa maiyafuainde fúinni de, fúinni de. Uggúa duwa maiyafuainde fúinni de, moorana aññí Allar rastat dan gorí félai. Moorana yián kúla hále íbar hók. Uggúa duwa maiyafuainde, uggúa duwa maiyafuain. Beci no, uggúa duwa maiyafuain gura koum diyar bútotti fúinni de. Ar uggúa duwa manúic, uggúa duwa manúic, koum diyar bútore eriya. Óito fare beci bútore atará táile dais fare añára de lon no failam. Ar zin dam goribó. 15 20 tiyattú baró beci uggúa maincólla hóros óde, motlob uggúa kitab kinte, motlob kitabor diyan sodaka, zakat, fitara iín loiyóre koum azad óiyoré hoddúr zaibo de yían dilot no aiyé. Tar bála politics azmaiyóre ziyántu modot fai, híyantu, yíano Allar rahámot modot. Ze kafere añáráre, ze Bormar Buddhist Bormaiye añáráre húitto sar húñredde ítara, abbar añáráre piyar goríyoré tuáñra, e das añára sáñt do, añára no farir. Añára sáñt do, añára loi tuáñra loi giya gorí gorí, ar tuáñrattú ki lager ki no lager, añáráre hoó, añára kiccú tuáñráre di, tuáñra kiccú añárálla goró. Eén hoón yíano Allar rahámot. Yían Allar rahámot. Toh eén hoódde cis yían. Yían goillé gom óibo né, náki tuñí zokator thiañ, 100-200 thiañ loiyóre, 1000-10 thiañ loiyóre, tuñí uore sófot zai boi roiyó de, náki tuáñr ín loiyóre goillé gom óibo? Hás kamani, zetodin añára masala tin borat, ek borat añár nizolla, ek borat añár górolla, ar borat añár decolla, edde koumolla. Yá dui borat, eddók ítaralla, eddók añálla. Héndilla ezzonódde fúna no za. Ezzonódde fúna no za de. Ek borator kurban loi tin borat gorí fari. Ó borat, ek borat kurbanir suwab, ek borat suwab loi tin borator suwab fa. Yíanot mazé udda lakór mazé dui zon, 10 zon, 50 zon, azarot no fore. Te tuñí keéngoríyoré Mok loi mukabela goríba hoódde, dec basaibá hoódde cis yían tuáñr gán hoçé? Ki ki hoódde? Añára hoóilam de no né, Bormár loi milaiya buliyóre, hé, tolotí, Allar futtala báiyain ekkán, esa gorí zale, nauzubillah min zalek, hono nosa, añára Allaré bicí mani, jahannamoré bicí dhoró lage. Tui yattú baró 5 bosór age, 2016 mazé hoiyós de, híyan, híyane hotá dui dhoilla thane, dui dhoilla, tin dhoilla thane. Tui yá Allar feruwanor dhoil Alla dabi gorór, auzubillah min zalek, kiyá? Agun zano dua. Añára, aññí hoóilam de no né, Mogor loi milaiya buli. Yá noóile feruwanor dhoil tui Alla dabi gorór, noóile tui hoiyós de yían óiye keéngorí? Tui eto bosór age keéngorí zainnós? Zorur tui Alla dabi gorór. Warna ki hoitam, Alla, Alla, beci hotá. Tui hoi keéngorí faros? Itarar loi, itarar loi milaiya buli. Thaimor uore, thaimor uore. Tui ujudot táko, Alla hoódde, tui ujudot tak. Ujudot tákile miti nozor goi dóile tuáñr uore modot aibó incáalla. Modot kafere gorouk, modot musolmane gorouk, koume gorouk, alok alok interest ze goribo gorouk, Allar modot yián. Lekin tuñí Mogottú noloiyum, auzubillahi minash shaitanir rajim, Bormattú noloiyum, Kiristanottú noloiyum, aññí dase bana musolmanottú faile loiyum de hoi boi táikko dóile modot Allar, Allaye hámaka no hoóde hono mikká duniyar mazé sirif modot musolmane goribo de ar ki gori no faribo, éilla hono mikká nai. Tóile tottú tuñí ujudot táko, Allattú mago, Alla, añáráre modot gor, demaki. Aijja din yián endilla, aijja bicí mago de. Aijja bicí mago de, hattú ki perecani asé, Allattú yián mago de. Ó Alla, añára maincór decór mazé dhoura hái hái roiyí de. Añára gairot fela diyóre roiyí de. Añára izzot fela diyóre roiyí de. Wallahi, mone hoódde kobi, foriyar decót zurattí baró Mogor gail bout bála. Foriyar decót zurattí baró Mogor gail bout bála. Héndilla kobi kobi bosóror mazé 810 motta, 15 motta, héndilla perecani aiyé insánor pordecór mazé, insánor zindigir uore. Bormat táile aró dur no aiyé. Bormaye zalaiyé, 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 yá kuli diya foijjé. Noóile hono mikká sodor bodor goijjó, fonná foitto no de, yíantu ekká perecani laiggé. E zaga zobinor mamala, ham tam ikká tikká hókumot sorkari mokoddima tokoddima báiyo, yían mazé tuáñre hoçai diyé, yíantu ekká perecani laiggé. Híin loi tuáñttú asé dóile, taket dóile, híinot baijjó dóile. Warna tuñí añára lal diyat meçi haittí, uçé sengor gudat zai meçi haçir, agunor gudat zai meçi haçir. Há, uçé thanda molor gudat zai meçi haçir. Mannama gudat zai meçi haçir. Inti aní meçi haçi eçé hoódde óile uggúa duwá guli tuli diya foredde óile bosór thiyar dó perecani no fai. Rehi baat hána fina ekká tonkis, lekin kobi kobi azzerottu de beci hái félaiye, hono diabetes e perecani no de. Hono héttor ruke perecani no de, ziyánor zoriya añí dhore hóti zaigói, dóra zaigói. Tete laziyar din yián beci mozbut din, beci dhoóñr din. Allattú mago, Allah, ó Allah, añáráre ekká foriyar decóttu azad gor. Duniya yiánor mazé añáráre ekkán dec de. Añára mori fari, furi fari, añárálla ekkán dec bana. Ó Allah, añárálla ham goróiya zará asé, ítarare rahámot gor. Ya Allah, añárálla zan doiya zará asé, tui itaráre rahámot gor. Itaráre rahámotor sáyar bútore rak. Amin. Ya Allah, añárálla ziíne kucíc goróinna, dec banoinna, decór ham goróinna, din Islamoré kayem rakóinna. Ó Allah, itaráre kúlus hás niyote Islamor din mozin soliyóre, Islame zendilla hoór éilla gorí goríbolla itaráre otol gorí toufikot mazé rak, mozbutir mazé rak. Allattú bicí aijja din yián ma bicí mago. Wallahi, aijja din yián, aijja din yián añára yián mazé diyan faida de, uggúa ruza raikkó, aijjó thaim asé adá gonthá, aññí yó bát háiyum de. Aññí yó bát háiyum de. Thaim hoddúr óiye? Ó bazri. Azan dibar, dibar ottó iye zaiyum bi. Faní há gorí.